bonjour tout sa kouté, bienvenue azot sur les ondes de Radio Pikan 89 FM. L'interview bann zartis, bin, sa bien komansé. Lartis lé bien la, lé bien asiz an fas de moin. An sali, bien sir, Lyrical S. Koman i lé, Lyrical S ? Yes I, Mikey, koman i lé, Radio Pikan ? Ébin, lé la mèm, ou mèm, koman i lé, ou lé bien ? Ba ouais, trankil, pou in samdi matin, super. An form, alor. Sirtou kom lé dan radio, konmsa. La ankor myé. Ah oui. La ankor myé. Alor, bien sir, lézami, Lyrical S, isi, an interview pou se samdi matin. Nou komans le moi de mars, promié interview avèk nout ami Lyrical S. I fé plézir kan li lé la, in. Bin, le plézir lé pou moin. Voilà. Bin, déza, nou va parl in ti pé de kèl vil, kèl kartié ou sort, nou va konèt in pé lartis. Ouais, bin, moin, mi sort Bois d'Olive, dan le sud, BO seksion sud. Donk voilà, mi big up tout lé gars Bois d'O, tout lé gars Lakour, é tout lé gars partou dayèr. Bin, sa i fé plézir an tou ka, in. Moin, mi di in pé, bin, lé gars Lakour, moin, mi di partou. Bien sir, tout kartié lé reprézanté. Voilà. Donk, nou va parl in ti pé de ou, Lyrical S, néna ankor in ot non ankor, koman sa ? In, Record, Black Record. Ouais, sa sé le non mon labèl. Sa sé le non de labèl, sa, alor, Black Record. Black Record. Alor, nou va parl in pé de ou, in. Nou va parl in pé de bann shanson osi ke néna osi dé klip ke proshènman nou va pouvoir osi rogardé. Tousa, nou va parl dan in instan. Mé avan tou, nou va parl in pé de pasion de la mizik. In ? Alor, kosa i la tant aou pou shanté konmsa ? Bin, amoin, dopi tan jenn, bin, mi èm ékri. Donk, lékritir pou moin, sé in afèr inportan. Mi ékri sak mi viv, sak demoun i viv, sak, bin, nou tout i viv, koi. Donk, mi inspir amoin dan in fason pou fé la mizik la, épi mi mèt si in shanson, épi mi intèrprèt. Donk, out pasion i vien de la. Voilà, mon pasion i sort dan lékritir le plis. Dan lékritir, a lékri, ou la di, bon, zordi, fo mi shant in kou, arèt, arèt, i fo ésprim sa dan si papié. Ma di, mi mèt sa an mélodi. Ouais. Apré, ma gingn loportinité, bin, alé in kou par laba, oir kosa i spas an métropol, tousa. Oir sèrtin kou la mèr. Voilà. É la donn amoin plis la tantasion pou fé sa. Ah, donk, ou la parti kan mèm in pé loin. Ah bin, dan la vi, frèr, si ou vé réisi, bin, fo sa loin. Fo sa loin pou réisi. Voilà. Oir in ti pé lé shanjman modèrn osi. Voilà. In ? Shanj in pé tout sa. Bien sir. Mé an tou ka, bin, lé gayar, nou va ésprim bann lékritir. Bien sir. Ou la mèt sa dési avèk in pé mizik dèrièr, parol bien ésprimé. Mé ou la parti dan le stil dancehall. Bin, koman nou va définir bann shanson, oubien sé in pé stil apar ankor ? Non, sé in pé stil dancehall, in pé stil, de tout fason, tout stil, koman sa antan kréol, bin, sé in janr lokal. Li lé parti pou lokal mèm. Voilà. Ke sa dancehall, li rès toujour. Voilà. Ouais, momon, li la koi, li shanjra pa. Voilà, le parol, li rès an kréol, épi le fon de gèr, li lé an kréol mèm. Bon, bin, kom mi oi, ou di li ékri, sé ou, ou shant, donk sé ou mèm konpozitèr. Bin, sa nou travay in ti pé avèk dé zami, bin, avèk dé prodiktèr, dé beatmakers, koi. I fé le son, é bin, moin, mi lé otèr, intèrprèt. Ah, donk lékri, parol, sa ou mèm sa. Voilà. La mizik, apré, lékip dèrièr. La prod, sé nou mèm. La prod, sé ou mèm. Oui, Black Record. Black Record. Donk Black Record, sé produi la, alor ? Voilà, i produi. Bon, ok, lé bien de savoir tousa, in. Bin, si la pou kontak Black Record, néna in ti niméro pétèt. Si, oui, néna déza osi, bin, kan ou ékout out shanson, i fo mi travay avèk moin, la, moin. Bien sir, bin, si zot i vé kontakt amoin, bin, zot i pas par déza Facebook. Si Facebook, sé Black Record Steven. Ok. É néna YouTube osi. Bon, zot i pé voir tout sak nou fé o nivo vizuèl. Parske tout bann son néna in klip. Alor, zot i pé rotrouv sa si mon shèn. Mon shèn, sé Lyrical S. Shèn YouTube. É Instagram, sé Black Record. Ok, pa de problèm. Bon, zot la antandi, in, alé oir in ti pé si Facebook, tout bann non, li va répèt ankor dan in instan, inkièt pa, pou bien savoir koman fo kontakt ali. Nou va parl in pé de bann shanson, parske bon, le tan i kour vit isi, fo pa mayé non pli. Bien sir. Nou va parl in pé dési le morso Dan la tune. Dan le tune. Ouais, Dan le tune. Voilà. Alor, sa ti morso la, kosa la fé pou ékri sa, pou mèt sa an lien avèk moin ? Bin, Dan le tune, té pou ésplik in pé, pou dir azot, bin, bien gardé koman nou fé dan nout son, dan nout mizik. vien ékouté koman nou ésprim anou. Wa, dayèr, néna in ti pasaz dedan, i di, si ou koné pa, alor, èsté bien wa moin. Donk, mi di azot, vien gardé. Nou la fé lo klip, tousala. Konmsa, zot i voi lo son, é zot i gingn ékouté, tousala, partazé. Voilà, o maksimom. Donk, lo ti morso, i di, vien oir kisa i lé, alor. Voilà, vien oir anou. Vien oir anou. Ouais. Hein ? Kom i néna plin demoun Madrid i shant. Oui, bin, an pasan, mi big up dé fréro, néna Lyrical Soldier. Ouais. É Ti Fred. É Ti Fred. Sa sé in big up. Apré, bin, mi big up tout lé gars, sak i fé lo son, sak i pran lo tan pou éséy ramenn in afèr pou lo piblik. Ah, donk sé ke pa sa mèm famiy la mizik, sa i vien parlé la. Voilà. Troi frèr, troi frèr. Donk Lyrical Soldier, ke zot i koné bien isi mèm, hein. Voilà. Ke dayèr dan tout lé piknik Radio Pikan, li lé la osi. Voilà. Sa i fé Pharrell, Smoke, Kael. Voilà. Ah, troi pèrsonaz. Lyrical Soldier avèk son ti group, big up, sé mèm pou banna, ah, mon bann fréro. Ti Fred. É oubli pa Ti Fred, Ti Fred, é bin, nou va oir de manièr pou amenn isi, hein. Nou va oir lokazion, nou rotrouv ali, dési, déza, nou, la, nou pou travay in ti nafèr avèk Black Record, Ti Fred. Donk, bin, bientô, nou nora dé news. Mé lé gayar, sa, lé bien de savoir. Alor, lézami, bin, Lyrical S, nou fé kout banna dan lo tune. Mé bon, nou va oir in ti pé, bin, kisa i fé nou oir pli pré. Alon. Alon aprésié. Yes, I. Ah, la, sa fé lé bon mèm, hein. Lyrical S, mon interview sur les ondes de Radio Pikan, 89 FM. Nou tienbo ansanm la, pa. Nou kontinié bien sir de parl sur mon ti son, hein. Zot la pu aprésié, hein. Néna ankor dot pou aprésié, hein. Alor, Lyrical, koman i lé laba ? Bin, lé la, déza, la dsi, sur le morso, dan le tune, in spésial big up pou mon gran frèr, Def Prod. Dakor. WI2L, Will, zot i koné. Big up tout lé gars i fé la mizik, sé dan otour le projé, tousala. Mé korèk, lo ti mésaz i pas an tou ka, mi éspèr ke banna té alékout, hein. Alor, moin, konmsa, pran sousi, di, é, la pas in ti big up, li. Sa, ah, pa poto. Oubli pa lé bro. Tienbo. An tou ka, lézami, zot la pu, bin, ékout l'un des titres, proshin, travay si in album, mi pans. Bin la, pou linstan, mi travay si in mixtape la. Bon. Néna in mixtape ke mi antrinn préparé avèk le son é vidéo. In mixtape, le son, klip. Son, klip. Voilà. Ah. Ke nou va tir sa pétèt dan le kouran de lané. Bon, apré, in travay a fèr. An tou ka, nou di tienbo la, apré, sé tou, hein. Dan la dézièm rézilta, nou anrout ke, bin, bientô, nou nora in ti pé lévènman osi, hein. Alor, bin, lo bann klip, kan ou lans sa, ousa nou gingn oir sa ? Bin, sa, si déza zot i gingn alé dési le mir, bin, lo kaméraman, Semioril. Big up pou Semioril, Semioril. Donk, sé li i réaliz tout mon bann klip. É, bin, zot i pé alé dési son YouTube, abone azot. Épi zot i pé ni dési mon shèn YouTube amoin, sé Lyrical S. Tout sinpleman. Abone azot é partazé, komanté, liké, é voilà koi. Bon, bin, an tou ka, lézami, alé fé in ti tour, hein. É Lyrical S sur YouTube, zot va pouvoir, hein, oir in ti pé lo bann klip ke, lo bann zansien klip konm lo bann nouvoté, mi pans. Ouais. Parske néna dé sèrtin klip ke, bin, mèm le son ke nou pa fé rant an radio, tousala. Oui. Donk, zot i pé gard le klip si YouTube. Ouais, sé sa mi di, ke néna osi dot klip osi, zot i pé oir, hein. Lo paz lé aktializé toultan, donk, zot i pé suiv sa nou fé, koi. Ah, ok, pa de problèm. Bon, Lyrical S, nou va parl in pé tout kartié. Yes, I. Bon, ti morso lé ékri pou tout kartié, ah, bin, sé la. Ou balad bonpé, koi, sa. Voilà, sé la. Sé in spésial big up pou tout kartié La Rényon, tout kartié 974, é mèm lé zandroi ousa néna Rényoné lé fané an déor. Partou. Donk, voilà. La mazine noir, la mazine tout domoun ékstérièr, tout. Bien sir, parske défoi, fo fé in son, mazine in kou, vréman, tout le bann vré, tout la zénès, tout le bann dada, tout le bann papa, tout. Donk, tout bann gayar anlèr la, tout la zénès, lavnir, tout, voilà, fo pa oublié. Bien sir. Mé sé sa le fitir, mon frèr. Bin oui, le fitir, ou koné, anou, nou avans, nou, le prézan, dan le fitir, voilà, nou lé. Donk, ma fé ti morso, i apèl Tout kartié la, bin, pou tout. Pou tout, tout domoun. Voilà. Tout domoun, sé lékstérièr dan kartié laba, sa pou isi. Bien sir, di moman ke sé 974. Donk, voilà. An tou ka, pou tout bann kréol, in ti morso pou zot, tout kartié. Apré, inkièt pa, nou va pran isi, zot la konpri, hein. Yes, sa, tout kartié. Ah oui. Nou aprésié, nou, kan èske ékout ali, tout kartié. Nou fé ékout in pé lo bann demoun, lo bann shanson, avèk lé nouvo pou zot osi. Yes, sa. Alé, nou aprésié tout kartié. Let's go. Voilà, nou la di ou koné tout kartié mintnan. Ben voilà, an tou ka, in ti pé partou. Ah ben, ouais, i fé plézir ke, kan ou shant, ou imazine tout bann demoun otour de ou osi. Bien sûr, ben, hein, sé... Ou shant pa rienk pou tousèl. Non, zamé, frèr, ben sinon sa, la mizik i avans pa. Ou shant pou in nasion, an tou ka, i fé plézir de savoir sa, hein. Shant pou La Rényon, 974. Voilà. É pi, Carl S, é ben, mi pans ke osi ou fé dé prestasion. Ben, dé prestasion, la, pou linstan, nou lé an promo, plis la. Parske tousala lé nouvo, la. Donk, atann in pé pou voir dé prestasion. Voilà. Fo près pa lé shoz, lès la marmit bouyi in ti pé. Dousman, dousman, alé pa tro vit, bien sûr. Bien sûr. Ah, konmsa, an tou ka, ben, lézami, ben, si zot la anvi ke li vien shanté, ben, sera proshènman, hein. Li va fé konèt azot kan li sera dispo, sa, inkièt pa. An tou ka, alé dési YouTube, Black Records, bien sa. YouTube, Lyrical S. YouTube, sé Lyrical S. Zot sava, épi zot va dékouvrir apré in pé plis, voilà, ben, lartis ke zot i antann la, sé zot, voilà, de Radio Pikan. Néna dot klip osi. Osi, néna in klip bientô, sera mis an rout la, hein. Yes, sa, ben, moin la vi in ti pé dési ma paz Facebook mèm, mé a lèr aktièl, lo teaser la sort yèr soir. Pou tout sak i koné pa, zot i vé konèt kosa i lé, alé gardé in morso, i apèl A la mort, à la vie. I sort lo klip le 10 mars. Donk, ben, bientô sa, non ? Bientô. Hein ? Lo teaser la sort yèr soir. Big up Simi Ouril, big up Jean Saint-Omer, é big up tout sak té la pou lo klip. Voilà, hein, d'ailleurs, c'est aussi notre ami, hein. C'est le père, non, dans le clip. Oui, big up Jésus. Ben, big up Jésus, hein. Et le faucheur. Voilà. En tout cas, comme je disais, ben, vraiment, vive Jésus, hein, parce que Jésus, tout le monde dit vraiment, ma vieille. Oui. Klip la, nou la pous in ti pé a lékstrèm, konmsa, demoun i voi vréman kosa nou vé reprézanté, kosa i vé nou di kom mésaz. Voilà. An tou ka, ma vi in ti pé lé troi ti lékstrèm, mé an tou ka, lo mésaz, sé pa konpri, konpran pi, la, hein. Yes, I. Alor, anfin, nou lé an form, an tou ka, hein. Zot va voir sa, sa sé in klip La Rényon mèm, hein. Vien voir, vien gardé, Lyrical S, YouTube, abone azot. Voilà, an tou ka, ézit pa, lézami. Lyrical S, nou va pran, ben, une dernière chanson pour ce matin. Yes, I. Sé Métaphore. Métaphore, sé dan la vi kouran, sa, non ? Ah, tout, tout sort de métaphore, non ? Oui. Métaphore, nou va dir in égzanp, bref. An fin de kont, kan i ariv aou in afèr dan out vi, ben, ou fé in métaphore. Oué, oué. É avèk sèt métaphore la, ben, ou trouv dirèk lo problèm. Voilà. Dirèk la solision. Donk, fé travay in ti pé lo sèrvo, hein. An fin de kont, kan i ariv aou sa, ben, ou di, ou fé in métaphore, ou di in ot afèr, é si ou alé koman, ben, sé sèt la pou ariv aou. Ben voilà, oué, sé destiné mèm sa, oué. Voilà. Donk, nou la éséyé intèrprèt sa konmsa, i apèl métaphore. É méta é for. Voilà. An tou ka, pou Métaphore, na klip oubien an projé ? Ah, na lo klip ki sorti. Lo klip déza sorti. YouTube. Ah, ben. Simi Ouril. Lo klip lé la. Bon. I fé, ben, sé lo dernié klip ma sorti. Sa, sé lo dernié ? Voilà. Ah, an tou ka, lézami, alé fé in ti tour, hein, dési la paz YouTube Lyrical S, ben, zot pou voir lo klip Métaphore, osi dot klip ankor. Bien sûr. É lé disponib, hein. Fé azot plézir, alé dékouvrir in pé bann artis lé nouvo. Bon, li déza, li shant kan mèm, na pa mal d'ané ke li shant, hein. Voilà, la, lo bann shanson la, sa sé bann nouvoté, sèl-la. Voilà, la ma désidé in kou fé sort in kou lo bann son. Voilà, sa sé bann son té dor, sa, alor. Té dor. Non, té dor pa. É mi vé dir, ou lé frèsh, sa, ou té travay dési, ou té fé pa sort dési lé zon. An fèt, kom ma pran in ti pé lo tan pou mont lo labèl, pou mont lo studio, parske, ben, mi té an métropol, tousa, lo tan ma instal amoin, lo tan falé mont lo zafèr, koné. Mé pétèt nou osi, lé troi konsèr la fé an métropol, pétèt. Ben, si pé, mé mi vé dir, sé in ot, sé in ot vèrsion, mé nou pé gard kan mèm listoir d'avan, hein. Bien sûr, parske sé in ot non, nou té dan in ot group, parske apré, Lyrical S, kan ou gard in pé lo pasé, ok, kan ou gard in pé lo pasé, ou rogard, é kan ou gard lo fitir, ou di, té ben, lo gars, li èm sa, lo gars, li évolu mèm, fur é a mezir. Omoin, ou néna in ti pé sak ou konstat o dépar, ziska zordi, la, dirèk, ou di, té ben, lo shanjman lé la. Ben, mi va profité pou pas in big up KZM, big up mon fréro. Lé la, dan kèr. Koté Bois d'Olive, sa ? Koté Boi d'Oliv. Ah, in ot shantèr ankor, té. É sa, é lo gars la fé in ti bout la rout avèk moin, kom tan Métropol, tousala, bin, nou la fé dé troi ti nafèr ansanm. É bin, lété siksé, mon frèr. Ah, moin, mi san ke zot té èm laba, in. An tou ka, kom té voi lo piblik, in, i fé plézir. Voir bann kréol laba pou shanté. Bin, koi méyèr ke sa ? Bin ouais, ramèn la shalèr dan lo froi. Justement. Alé, lézami, nou va parl in pé de métafor. Néna dé zot métafor, bin, ou koné parfoi, i ariv in nafèr dan la vi. Ou poz in ti pé la késtion, mé ou pans ke parfoi, sa, pétèt sa, sé pou sa la ariv sa, alor. Voilà. Non, non, métafor, bin, mi donn légzanp, si ou vé. Par égzanp, mi sé pa moin, ou di konmsa, bin, mi sé pa moin, télé i marsh pa, par égzanp. Ouais. Bin, kom tout zafèr, bin, si, par égzanp, ou marsh pa, bin, ou fonksionn pa. Ou gingn pa alé, bin, télé i marsh pa, ou voi pa rien, ou gingn pa édik aou, ou gingn pa fé rien, bin, donk, fé in métafor, épi ou konpran lé shoz. Voilà, bin, sé in konfizion télé, in. Sé sa, zot i gard lo bon nafèr, oui. Bin, justement. An tou ka, lézami, bin, nou fine ékout azot métafor, lo son de Lyrical S. Bin, apré, nou va donn lo mo de la fin, Lyrical, ok ? Yes, I. Voilà, lo ti lèv fine arivé, nou éséy kal ali zis kom k'i fo. Korèk, métafor, Lyrical S. Alon. Métafor. Lyrical S, métafor. Zot la pu ékout lo troi shanson de Lyrical S se matin dan l'interview Bann Zartis. É bin, pou se matin, bin, l'interview va pran fin, in. Lyrical S, ou néna in ti mésaz a fé pasé ? Bin, sa, déza, in spésial big up pou Radio Pikan, parske sé gras a zot, gras a zot travay, Mikey, son ékip, tousala, bin, ke nou gingn éséy fé in ti promosion konmsa. Donk, in gran mèrsi pou zot, voilà. In gro big up pou tout kréol, épi tout kartié lé reprézanté, épi mi souèt azot tout, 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 tout demoun in gro week-end, lamour, la joi, la pé dan zot kèr, é, bin, de viv an armoni, nou tout ansanm, é proshin kou nou va ni oir Mikey, nou va prézant azot in morso, i apèl On est ensemble. Donk, sera pour la prochaine fois. Ok, pa de problèm, mon ami Lyrical S. An tou ka, mi vé nou poz in ti késtion, in, sra in ti pé dan lavnir, in. Apré, nou komans shanté. Mé èske ou lé fan d'in shantèr ? Alèz, nou lé tout fan d'in shantèr. Alor, nou pé savoir kisa i lé ? Fan d'in ta shantèr. Oui, mé déza, dan lo domaine, in, ki travay, alor. Bin la, mi di aou fransman, mi suiv bokou, bin, in artis, i apèl A$AP Rocky. Bin, A$AP Rocky. Alé fé in tour gardé si YouTube é zot va oir koman i lé. Sa, ou lé fan, sèl-la. Voilà. Ah. La, li inspir amoin sérié, li fé travay kom, li fé bann sonorité kom li èm. Donk, mi, si ti koné pa, alé gard in ti kou vréman. A$AP Rocky. A$AP, i vé dir viv, émé viv. Voilà. An tou ka, lo ti mésaz ke ou fé pasé pou té fan de gayar. Sé sa. Bon, alé, Lyrical, bin, nou va dir mèrsi bien. Bin, Mikey, bin, nou artrouv. Bin, an tou ka, fé plézir d'akèy aou osi sur la zone Radio Pikan. Lo plézir lété pou moin, sé moin té vréman kontan d'èt sur Radio Pikan se matin. Voilà, an tou ka, osi, lo plézir pou nou d'akèy in artis lokal. Kontinié konmsa, mon ami. Yes, I. Plin d'avantir aou dan la mizik. Yes. É ropas anou trè vit, bin, pou bann proshin, si ou mèt dan la plas. Ok, pa de sousi. Mé bon. Yes, I. Alé, bin, lézami, sé tou, la, ou na pi rien pou dir, mon ami, ou lé sir ? Yes, lé bon. Bon, bin, lé korèk, alor. É bin, mèrsi aou. Lézami, kom zot proshin interview, samdi proshin. Samdi proshin, par kont, bin, Sam sra tousèl, moin mi sra pa la. Week-end proshin, mi pa la, moin. Sé, ouais, Sam, lo samdi tousèl, LGA lo dimansh. Amoin, mi artrouv azot lo week-end ansuit, lo 18, l'interview avèk Pierrot. Sa pa mal, pa sa fé lé bon, lé dos. Lyrical, bin, bon week-end aou. Bin, bon week-end a tout. Mé nou artrouv sa. Lé bon. Korèk, super. Lézami, anou, la mizik i kontinié avèk zot programasion. É ariv, bin, tout de suit, a linstan mèm, kom di mon ami Sam.